Migit na pung pabanua ing milabas at arapan tamu pa murin ing pandemya. Miyayaliwa nang kasakitan at beyatan ing denasan da ring dakal kekatamu pauli na niti. Dakal na la murin karing kapatad tamu ring miyangu na bie pauli na ning COVID-19. Anggaman ngeni, ing keyalan kasiguraduan nung kapilan mayampat at mituknang iting pandemya, magdalang takut at kaynan a lub karing keraklan. Dapot busal na niting kekatamung salukuyan a daranasan, ing kekatamung kasalpantayanan king Ginung sinubling mebie, ya mu bukud ing panibatan na ning kekatamung sikanan at kapanayan. Mabie ing Ginu, kayabe taya ing Ginu, manalig tamu king Ginu. 500 a banua na ing milabas, inyang pigkalaman neng kasalpantayanan Kristiano ning Dios ing bansa tamu. At kilub da ring 500 a banuang milabas, iting kalam ning kasalpantayanan, ing meging matibe tamung kalasag at santungan, ban arapan at pagtagumpen ing dakal a kapagsubukan at kasakitan a kekatang denasan anting metung a bansa. Nung makananu tamung inarapan at pigtagumpen iti king milabas, kapamilatan ning kekatang kasalpantayanan at kapanaligan king lugud at lunus ning Dios, makanyan tamu naman arapan iting salukuyan a pandemya king mitmung kasalpantayanan at kapanaligan king Ginung sinubling mebie. Pagmasusyan taya ngeni ing pekamaulang kapiestan na ning Santa Iglesia, ing pamanyubli nang mebie ning Ginu tamung Jesucristo. Migtagumpe ya king upaya ning kamatayan at kasalanan. Mabie ing Ginu, kayabe taya ing Ginu, at busal tamu ing Apung Ginu. O ining abe-abe tamung ipasiag busal na niting daranasan tamung pandemya. Kabang susundu tamung gagawan ing miyayaliwang paralan na ning pamaningat laban king mikakalat a virus, antimo ing pamangamit face mask, face shield, physical distancing, at pati na ing pamangamit tamu karing bakuna. Daptan tala reti kambe ning kasalpantayanan tamu king Ginung sinubling mebie. At manalig tamu king ya mu bukud ing ating upaya ban mayampat at mituknang ing pangakalat na ning COVID-19. Mabie ing Ginu, kayabe taya ing Ginu, manalig tamu king Ginu. At bendisyunan na kayu ngan pu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Happy Easter pu kekayu ngan. At iti pu i Apung Dong Lavarias, ing Arsobispo na pu ning Arkidiosesis ning San Fernando.